Zo, otaki chintori. De begi maisa me kanomandi voor de sansa motaki. Me bega nana kedwa mang. Tata yang ke ponu grima. Ma fabradu. Allah. Amo hiwang. Tata sabala. Tata grima. Betaku grantangi. Me begi pardon. Comité den gramang. De kapitein. De volku. Begi primisi. Gota de komsarsi. Amo hiwang. Ikasani de futaki. Na tesani de futaki. Da wabi futaki. Usaide. Duangale chamama phobia. Duangale tinabi bala nabi sisa. Anabi oma nabi tanta. Ewa wande tololo. Asomi konda. Asomi trochi. De sumawa mandi. De matak betre ibotoboro. Le goslar. Aha. Betri mati mandi. Mij boto no boro no suyo de goslar. Dat is mijn odo van de dag. Dat is mijn odo van de dag. Betre yu mati mandi. Yu boto no boro. No suyo de mindri strana liba le goslar. Odo van de dag. Saptaka let pem de me kota seidi to. En waloma ato bron. Usap de kosis ma Facebook toch? Na de false account. Usap de smatak temiko live. We bron toch? Toch? Des massa e4. Des massa met trap de tap de sere plekjes. Des massa e4 tak abrademi abeng. Des massa sabi taki. Vade taki eerst geen beginnen. Of eerst geen beginnen. Fossi doe. De matak think twice. Fossi doe wan sani in denken in alibi. Sana de gevolgen, sana de consequenties. Daarom heb ik gezegd, deze masano sap sana Kandu. Hier mooi pisi van Popuja. Cedre jaboy, cedre. Amananga moro mooi sting. Vai mi gara hier si krabu. Uno vi cedre era wat amano de amidri moro. Maar bij de mi lieveling. Mensen nou oren zien die me vindt op agro. Mensen. Hoe snap je wat ik kan doen? Lijkt de mensen even wat zeggen. Soms hoor ik hoe mensen omgaan met elkaar en met elkaar. Soms stem ik erachter om te zien hoe mensen leven langs elkaar. Dan soms heb je zoveel vraagtekens. Sorry dat ik dit moet zeggen. Ik ga het nogmaals herhalen. Dit is de eerste zere plek die ik mensen op ga trappen. Ik luisterde een keertje naar de radio. Radika. Toen had een Hindoestaanse vrouw gebeld. Toen heeft die Hindoestaanse vrouw gezegd: God heeft een fout gemaakt. Toen mevrouw Joyce voor Radika. Actie af vrouw. Mevrouw, God maakt geen fouten. Die mevrouw heeft gezegd: God heeft een fout gemaakt in de wereld. Ik zeg: mevrouw, wat is de fout die God gemaakt heeft? Mevrouw Joyce accent. Dat God heeft niet gemaakt. Wat? Hoe kan die mevrouw op het idee komen om zo'n uitspraak te maken dat de Heer daarboven, of waar hij is, een fout gemaakt heeft om burgers te maken? Toen was ik helemaal oneens. Als ik in de gelegenheid was om die vrouw haar hoofd te zetten, als Highlander zou ik het graag willen doen. Maar later, als aan dat hoor me in wat jokro teleka deeftide, dan vraag ik me af of een vrouw apleti of een vrouw no apleti. Dan mijn actie beschrijf af dat je tesan no trop you, dat je tak trafasi. Tesan no do you,
Je tak trafasi. Te wasan meet you, da yoshi sana alibi. Je verstaan? Dus die afro takatori tak gado me kwa fout, die amek blakkamang, dat mi be wraak taki afro na wara. Maar uiteindelijk die me grokong, lek libisma, dat me lukugo, me wegengo, me wegenkong. Me charegwa kwata, me charenga babung, me charenga mongi, dat me shilek a jers afro opgeleid. Te je luku op een bepaalde systeem van blakkama elite naar de schreef. Dat moet leggen uit. Usap tak afvallig die sawe kaar blakkamang. Te ego about grow wiri. Nanga de ingi. Mino sap fu de trafolk. Maar mi sap taki blakkama nanga ingi. Na busisani. Bige luka pisi fu Afrika. Bige luka pisi taki. Oké. Hindustani sap wiri tu. Kono yoko. Maar te ego fu a dipi fu wiri da mi saptak ingi na nga blakama ikatak de wakatak walein. Maar di mi wegen go, mi wegen kong, da ders lek mi shitaki asmadis apleti. In bepaalde sani, sa misref en mek mi dagelijks in alibi. De man beleru altijd taki, de beste bui om een te doen, is een zelf. En de realiteit is altijd een hinder voor de mensen die weten dat ze boter op hun kop hebben. En op het moment dat u wil praten over de waarheid, ga je stof doen opwaaien. Op het moment dat je wil praten, als ik jou krenk en je wil niet overgaan tot bepaalde daden, dan ga jij juist getypeerd worden als de slechte. Maar je moet niet leunen op de mens. Leunen op het onzichtbare. Iedereen weet dat ik potwa odot op Facebook. Dat ik mina een zombie. Mina moonwalker. Mina een dede wikimang. Die me qua aanrijden werkelijk. Hoe begrijp? Ik zit hier. Mi kanti ma mi dete. Mi kanti ma mi opopaka. Dat me kan winti bete mi taki mi fu kanti blauwe jaini. Hoe hier is op je bente gimi? Mi fu kanton blauwe jaini. Mi kanti ma mi opopaka. Asan sa bepaalde smawe pot in de ede. Taki den bo sami go asabana de bo sin yanda na da kondre pe engelenya pre. Usa moksi langa ding. Nee. Ieder die een kuil graf voor een ander valt er zelf in. En nou wint die tegen mi taki. Te mi barko tapa asi. Mi barko fu ogri mi barko fu boom. Ma adona you sa you wan shi. Asan sa de kar money. Abi wapen, abi cent. Me bedoyen you nu fossi. Fosu verstand trasani. Trouwens wie zo verstand trasani nou zaak. Ik ben iemand, ik ga voor de realiteit. Ik hou van de waarheid. A ondankbaarheid. Te addo in julek libisma. Ik kan wasas ma soort wiri wani. Daarom ik de bigisma pa odo ekoti taki. Karbasi wiri. Nanga lemchi wiri. Anga lemchi. De dresi hat soro. Maar te a negativiteit en libi in you. Te a soro san de in you verstaan. A takru en lip in you. Ik kan gewoon naar beste bonuman ter wereld. Wat in je bloed stroomt, kan niemand verwijderen. Ja? Dan moet brokatori doen voor Kandu. Deze massa no sap sana Kandu. Mi ben takke een paar keren al. Auw. Nog een beetje pijn. Auw, auw. Mijn schouder. Ja. Kandu. Wantaki. Ogri. Kandu wantaki ook toe. Boom. Kandu wantaki ook toe. Bescherming. Maar Kandu ka abi op positieve kant. Kandu ka abi ook toe aan negatieve kant. Usap tak diwe grokong. Lekip chimboy. Dat lek familie kronto bont op mijari. Dat te you go piki you kronto. Dan is het ook de stropers. Sa ano den prende kronto di you.
dat de tek you krond, dat de tek you vrucht toe. Je pran manya, je prani saba, le fa de buskon resma euro kotranga in den grond ding. Dat te den gof go ous, de denk tak do fen wam chinya nyang fu dringi fu nyang, wam chin dringi fu dringi. Dat sa ideng do do. Toch? Dat sa ideng do do. Dat do go ous sa deno prani. Dat de bigis mabe abak koni dati, dat de go poti kandu na grong. Dat de kandu di de be poti fosi, te you go fufuri na sama grong. Dat inoma gwe, yo dry in a gro lontu. If na wa ouro yo fen dape, dat yo waya grong ja sama, fu telekia kombaka. Dat ano kari skoutu di, dat au whippy you, dat seni gwe baka. Maar dat is het een waarschuwing voor jou. Funogo ousmoro, wansani sa yuno prani. Dat wantaki na kandu dat de ma okaref ogri. Maar yabi kandu, asma meka kandu taki te you go fufuri ne grong, dat apa wijze dat die yo kisu strafu. Maar yabi tra kandu di do poti bakaji you, dat wantaki, if you go fura kronto sa ano you prani, te dringa yo kis diarrhee. Dat na kandu ook toe. Ano kill you, maar au make you feel wan sanes ching. U verstaan sana kandu? Da yabi kandu baka, ye gwego fufuri na sama oso. Asmo seka wan sani poti dapina oso. Tego ina oso, yo dry ina oso, yo tang. Telek asma komiti, if a wipi want to ede klap anakiwa 1 by 5. Baka dati, abel school to go take you. Dati na wan tra system fu kandu. Da yabi kandu baka di do poti. Da we gona difa umasma. Usap tak landu foren be me kwa wan komedi fu so wan sanita kamante ikana burichi da iluku gona nye. Atak da tamak bopa busi da takon da mataki. Temite ikana burichi so am tang wat evus makonda pe mo sabi. Dat na wan trasot kandu, mama meke inwa a jer story. Dat wan taki a pum pum fu a vrouw, a mano wan mek trama goning. Dama teken wan burichi da pelek bewijs. Dat if a burichi skoifi dat wan taki smago dape. Maar de man meke fu a grap, maar het is geen grap na wan trasot fasi fu kandu. Dat we kona a pisino, sami tak mo leris matire esa mo teigusma. So denk flow no sabi flow sabi. Omdat die aleri voor mij ano libis maleri. Aleri sami abi na obialeri. As a kennis sami abi, as sabi sande in mi, mine communiceer na asma, mi e communiceer na a geestelijke. En a geestelijke leri nek na ikoli sama. Da yabi kandu, sa umasma osreka potay ni de ketre. Da yabi kandu, sa amango poti sani ina nyanyang, fa tramang fu e vrouw. Da yabi kandu de amo seka poti aina dingi. Maar kandu is een makkelijke woord voor wisi. A kandu nou een makkelijk woord voor wisi. Omdat if je gebruikt een woord wisi, dan komt het er slecht over. If je gebruikt een woord voor wisi, dan deze lekker jongen a druk dat die ook moeilijk. Dat je gebruikt a kandu. Maar a kandu sa de ma e poti so leisi, de mano sap sana de gevolgen voor a kandu. Dan moet hij goed tori tide me ku verstaan. Te was ma elibu na you, lek manengre of lek uma sa elibu na wa vrouw of a vrouw sa elibu na wa mang. Dat bijvoorbeeld, je libi na amang, ama edu alasanji you, ama esorgu you, ama edu fa atot setji you. Maar dat sa edu, dat je santi asma na baka. Dat je doelek je libi na asma tap wan verantwoord vasi. Maar in het werkelijkheid je kruisig asma. Dat van je kruisig asma kan je isap tak ama op wan vrouw. Of omgekeerd, een vrouw sap tak you op wan man. Dat sa je denk a vrouw doe. Dat a vrouw wan you fu eeuwang. Dat te a wan you fu eeuwang. Of te ama wan you fu eeuwang. Dat de ma abide sani sa de go sreka. Poti na de man presi of sreka poti na de uma presi. Dat wan taki
te you ogo srip nanga sowa uma. Da efo pote ine ketre. Of au lobe ne sting. Of au lobe na een vagina. Of au lobe na ama een geslachtsdeel op een slimme manier. Dan wat denk je dat er gaat gebeuren? Dan kan het te igo kies seks. Nanga wantra umasma. Da you shitak you man presi in euro komoro. Da you shitak you lek manengre in een spier moro. Maar te igo na umasma dati. Da you shitak je spier wel. You lek manengre. Ide nanga umasma. Te you wango dong. Nanga you vrouw. Toch? You shitak i vrouw e pussy purfing. You net tranga moro di you vrouw. Maar te you go na you buitenvrouw. Da is dat you tipi you tranga wel. Dat want taki. Kan de asete in een ketre. Kan de asete in een nyang. Kan de asete wan fasi fa eng oseteng. En meestal na wisma eji de advies dati. Da mo broken you nu. Wat ik de tori lek van de sande. Omdat ik niet bang ben voor mensen. Daarom durf ik. Mi kanti mami dete. Mi fu kanton blauwe jaini. Na soa obia pikimi. Mo broko wan pistori you nu. Sana inhoudelijke fu Kandu. Bijvoorbeeld, i lopo a mang en isaptak ama ap money. You wana manji you srefi. I fen taki ama nom sorgu tra umasma, ama mu sorgu you wang. Da yo go na wan presi, da yo go ji atori inside fu amang. Da te igo ji atori inside fu amang. Da amansa esuku e money da abonu kampu of a wisman pe you go, da oji advisor. Dat de adviezen sa ama ojiu bijvoorbeeld taki. Oh, na data mange du. Mojiwa koni. Tega oso. Duso. Tega oso. Duso. Fosi strip nanga mang. Duso. Fosi strip nanga vrouw. Duso. Dat te ook taki go strip nanga mang. Dat yo shitaki bijvoorbeeld. Dat ofel presi tijdens. Of yo shitaki, wins igo wakananga wan tramang, a masrafino man tak next. Bijvoorbeeld, dat de man ego suku takruye. Dat er ego doe de takruye, dat dengo suku ding, dat wat tak de wan tayu hori. Dat a tayu hori dati, dat de man creëer wan tra woord to ving, dat de me karen krooi. Dat ogo krooi you. Maar krooi abe gevolgen. A krooi abi in gevolgen. Dat wat taki, de ma eluku tak yuna obiamang, dat solis de fentak efi kankang, wa umasman no man do next langa you. We Simpson schreef ben kankang. Simpson, a ben kankang, sa de laila doanging. Sa de laila doanging. De laila ontdekking geheim. Dat die de laila ontdekking geheim, de abariga tak vernietig Simpson. Vernietig Simpson. Maar alopen de laila glad mis. Want die Simpson poppen uit dat krooi. In de laila behoring. Dat Simpson sorry dat ik in een man voetide in een man Tamara. Dat heeft hij gedaan wat hij moest doen. En daarom ik met hij gunu taki. De ma otei mi taki flow. Maar fa you kan lip you ser takwa umas ma do dat nanga you. No. Ina libi, ino play kankan sumani. Ina libi, in taki, tesan meet you sani de. Tesan no meet you sani no de. Abo proofing fu wa libisma. A tranga, moro di fu wa meti sa layanga vergif. Dat na apisi fu wa libisma. Wa manengre oprobeer you, wa uma oprobeer you. Maar de meeste krooi sa FN pres ik mo fu umasma. Wisten jullie dat, vrouwen? Ik spreek jullie niet negatief aan, hè? De one san e do de san dati, de saptak de ne fir no wan fasi. Maar de one di sabitaki, den go suku krooi. Den go suku wisi, fu taimang. Den go na presi, go dusani, fu ka hoor amalek deugdek de eigendom. U begrijpt? Dat de atori dat ka doro, dat te julek mang aiko opo,
tak na san dat ben fin presi. Dat sa iden kepsa, dat tor dat te ga lanti. Dat te ator dat go na lanti, dat te de no yere atori dati, dat do takatori eenvoudig, eenzijdig. Dat te de takatori eenzijdig, dat meestal na julek maningre, o chaneng tak inobung. Want meestal amang e lo amang e draaien dol, amang e go e duwan sa nga umasma dati te akmopo uit akrooi. Ten you krooi wamang, amang komt tot de ontdekking. Taki you be hoor me in wan greep, you mopo uit a yokro dati, meestal ama e draaien dol. En asanat e tja dede. En daarom ik im luku taki, wa losma, de in a probleem disi, pede suku yepi. Maar de wa losma onderschat a probleem is, denk dat het een normale zaak is. Moju krooi tori. Je nou een man rijdt op een binnenvrouw. Je op een buitenvrouw. En niemand moet maar een rommel komen vertellen. Dat kan volgens je een man op toe vrouw. Niemand moet me komen vertellen. Dat kan volgens je een vrouw op toe man. Niemand moet me dat komen vertellen. En ik hou niet van oneerlijke mensen. En niemand moet me komen zeggen. Jij als man, waarom ben je buiten gaan lopen? En niemand moet me die vrouw komen zeggen. Mevrouw, je hebt je man. Waarom ben je buiten gaan lopen? Zo is de mens. Wie het niet doet, bid God dat je nooit uit de maat gaat. Te asan dat no contact you, no tak bigi. Maar begi garo taki, mek asan dat if you tak in masral op you wang, begi garo mek nooit agoin wa verleden voor een tra umasma. If you vrouw op you wang, begi garo a verleden voor you vrouw nog zoek nog verliefd op een traman toe. Maar uno go lever don commentaar, vooral op media. Ik ga jullie op jullie plaats zetten. Dat is flow. Hoe ik hier ben, mi mek san mee. Maar nou een beproeving. Je hebt een relatie lang wasma. Als maar je acteur lobby die you. Je hebt een relatie lang een man. Maar je acteur lobby die you. En is dat sana mooi wat voor umasma bepaalde maningre. De saptak you na obja man. Toch de probeer you. De saptak you na obja man. Toch do proberi fu charigo in wa uku. Wel, if you na je man, isap taki you op een bepaalde bescherming. En toch was maar een probeer you. Dat zo is adjustelijk als maar kies you. Maar uiteindelijk, dat je shitaki konvo opuria ini. En te konvo puria ini, dat sa iedereen kyo do, dat je leer ondervinden dat ik kan tak nanga a people. Dat ik kan tak nanga sma. Voor de sani sa you make mee in a ondrofeni libi. Voor you kan tak erover voor make is man gomor in de foto dati. Ja? Dan moet je werken voor Kandu. Bijvoorbeeld, Yabi Kandu. You op een vrouw na osso. Igo kies seks. Na je buitenvrouw. Of je buitenvriendin. Ten je door in je osso. You know wat je vrouw moro. In een verdrag je vrouw moro op een moment dat hij. Alla pogen sa je vrouw e doet you. Wins au mek teji you. Wins au mek brede you. Ajes lek in een shemoro. Dat nou een pisi voor Kandu. En a Kandu dat de kai wisi. Dat wan taki. Je op een relatie. Na wan sma. Asma wani voor eeuwang. Te anoma kisi voor eeuwang. Das mogo dusani voor tja. Breuk ko in you also. Huisvreugde breuk. Dat desma odu. Ik was er ook in. Je begrijpt? Dan teresa dat michu meestal ek manengre. Dat je go strip naar je vrouw. Kan de jongen take one kans. Dat te je go strip naar je vrouw. Dat je look moet dat je vrouw ebige vloeien. Dat je stak a vrouw ebige vloeien. Je ebige sitak dape voor ubas maar ebige smeer raar. Je ziet dat je begint aan bepaalde geurtjes. Sa anobe sabi, sa anobe abi. Telek later je ontdekt dat je, van akant dat ik is wat soort scheiding dape. Maar je snapt dat een vrouw netjes. Dan weet je wat er meestal gebeurt. Dan later ga je tot de onderzoek. Dat tegen naar onderzoek, dat je meestal dat kan in een binnenvrouw. Doe een sani naar een buitenvrouw. Of meestal een buitenvrouw doen aan een binnenvrouw. Dus meneer jumpo die binnenvrouw, meneer jumpo die buitenvrouw. You de lek van you de. If je wisi, if you nou een binnenvrouw je wisi,
atanta keer wisi. If nu nou een buitenvrouw, atanta keer wisi, atanta keer in een wisi. Maar wat men niet weet, meestal, jullie maningre, te je bigi wa relatie na wa umasma, ibe lobeng, ischening, dat sa im do meestal, dan jullie maningre ununa waka waka sani. Wat take eerlijk mannen zijn altijd loos. Wij mannen eeuwig hoe loos. Me kuno lei. Herde ukrasi, uno kan shua mooi bellen, uno tak uno wanning. Omdat de heerlijkheid van een vrouw een man is. De heerlijkheid van een man is een vrouw. Laat niemand me voor je voor de gek komen houden. No een man onko tei mi tak ane loos. Te shua man loos meestal a wamasa empo. Da wamasa empo meestal no loos. Want we zijn loos in een denki, maar Johnny ne uroko anoma loos. Of au loos nanga een mofo, of au loos nanga een tv, of au loos nanga een tongo. Je begrijpt? Dat je bij de stand dat zij jou met mij. Een vrouw ozet meestal wan Kandu. En usap meestal pe at jugu dat ik mopo meestal, ik mopo na een buitenvrouw. A jugu dat ik mopo meestal na een binnenvrouw. Ik begin na een buitenvrouw. Lek van mij de ja. Ik ben thuis. Kom nou sorry smaara, dadelijk door kovis mi baka. Ik ben nu thuis. Nu zo'n boso, Roesan, maar kolip de sandati. De vrouw kon je dat je hebt waarde. A buitenvrouw kom met je naar je waarde. A buitenvrouw kom met je naar je vrouw. A buitenvrouw kom met je naar je ching. A buitenvrouw bij saptak je naar wat trouwman. A buitenvrouw bij sabi. Maar meestal sa iedereen keer gebeur. If mi ben de wa umasma, mi no wo broko tra umasma saka. If mi ben de wa umasma, mo legu wasan uit tide. Te uwa kosi, meku kosu srefi. If wa mawa kosi, mekwa man koswa uma. If wa uma wa kosi, mekwa uma koswa mang. Ma wa manengre no broko wa manengre ju wan trawan saka. Umasma no broko wa uma saka ju wan trawan. Yuna mang, atrama na wa mang. Yuna uma atrawa na wa uma. Mek uno broku sref saka. If mi fam de jabi wa koswa umasma, mek mi kose wa say on par. If wa mang wa kosmi, me begi no kosmi. Manga you ano on par. Yabi pipi, mi yabi pipi tu. Yuna mang, da meku koswa umasma. Da we twist voor elkaar. Maar sa ide kefsa. Julep umasma, buitenvrouw. Je komt met een man, sa voor relatie. En u satak te awari wanya lefre aan plata. Te wan manengre. Wani. Apwa verkeren lang een vrouw. Te wan manengre wa abis lang een vrouw. Ook al is ze op straat hustelt. Je gaat niet beter gaan, tak sakai broeku. Yo go tak netjes. Nang asma. Wie is asma Euroko? Wie is asma na was rekster? Wie is na Becky Iwani? Wie is sa Iwani? Yo aksi mevrouw of schade, schatjel, van Iwani. Becky, ome je teke voor Becky. Ome je teke voor die officie. Ome je teke voor afuskoinsi. Yo aksi. Mij no go de tak sakai broeku. Nee, het werkt niet zo. Je dient altijd respectvol te gaan met een vrouw. En wij als mannen. No a man kon tei mi tak de no piraat. No a man tei mi tak de no krasi. Teishi wa man no krasi nanga e pipi. Dat wat ik krasi nanga e mofo. I verstaan? Omdat ik kan doen say wani. Een man die weet wat de inhoudelijke is van een vrouw. Vrouwen gaat altijd van vrouwen houden. Als een man weet wat de inhoudelijke is van een puni. If een man sabi taki, hey, gado mek wan tolly di wan puni. Gado no mek trasani. De man is geschapen voor de vrouw voor de man. De vrouw is niet geschapen voor de vrouw. De man is niet geschapen voor de vrouw. God heeft ze gemaakt dat man nenge na fuma uma na fumang. Dan no man om kontegi mi. Tak ifa flowe tak dada flowe tak rommelang en mofo. Nee. Julek manengre yo shi uma. De kan het niet snappen. De kan me ook houden. Ik begrijp ze wel, omdat ze niet weten dat een man bij een vrouw hoort en dat een vrouw bij een man hoort. Dat is iedereen op zijn meestal. Ten je komt met een vrouw naar een man en je ziet dat aan een bepaalde rijkdom.
En je mek bop kade aman ben beloof you. Tak aman bo de nga you wang. Abo meke uit nga een vrouw. Dat kotak je jaren in, jaren uit is dat aan een luk. Dat jullie omas maar kan go trekken aan bepaalde wraak. Dat de go na een pressie nu. Dat je te taki. Mi loba man. Meneertje ab money. Am die man zet goed in centjes. Dat iwana man. Nou wat denk je dat er meestal gaat gebeuren? Dat je taki. Je doet alles met die man. Bijvoorbeeld, je gaat die man op tijd. De beste geef je die man. Alles in bed is zo perfect. Maar toch verhuist die man niet naar jou. Dan moet je kijken als jij ook een mentaliteitsprobleem hebt. Dan moet je het ook zoeken. En als de vrouw meestal ziet dat, hé, die man kan ik niet van mezelf krijgen. Dan gaan ze meestal over om dingen te gaan zoeken. Dan wat zijn de dingen? Ze gaan dingen zoeken en de inhoudelijk ervan kennen ze meestal niet. Dan gaat de bonuma mee zeggen of de wisma taki. Loba batradis nee mindri futu. Loba batradis jamang. Takong, tamei sribi. Pot dis in een nyang. Pot dis in een dringi. Toch? Dat je potte in een dringi van man. Dat je no sapsa naar de gevolgen. En dat is mij ook overkomen. Ik was met iemand daar op Latour. En motego openlijk. Ik was ook met iemand daar op Latour. Ze heeft dat met mij geprobeerd. Ze heeft het geprobeerd. Ze werkt daar op een crash op Hannaslus. Ze woont daar aan de Jaguarstraat nummer 5. Ze heeft dat ook met mij geprobeerd. Ja? Mijn bas story me kujere no. Doka tak amange tak salek umawedje. Dat mek mi bodoyen ju fossi. Toch? En een probleem is met mi dagelijks. Met mi ten dagelijks. Ano alla sansa e brainchi na go to. Te you na wa man. Ik ben porwa umasma. En a saptak you op je vrouw. Dat o lop sanji you. O pot sani na e man presi. O pot sana e uma presi. Fu kan bereiken taki you broko you relatie sa you op in you oso. Te you trangalek man. Meestal da ane luk. Sa i denk a Kandu edu. Te you kona in you oso. Jim kis tap you ching. Te asma go wakana presi. Ago suku e sani. O kweki wan bepaalde ha. Taki ano verdraag you ching. En e wusitak ide na nga buitenvrouw. A umas ma e purbere bijna 60 sebi lezi. 65 sebi lezi as me purbere. Upiki mi lek umas ma eva vrouw dat e meene na nga you. Lek mang. Da je go suku Kandu. Da je go suku Kandu fu pot nei mai ma presi. Wan piste wan tori ben de en nasranang. Da de ma e taki koni ede. A umas me pot san na ketre. Data umas ma pot san na ketre. Da yoshitak inoma strip na nga yu vrouw moro. Te a umas ma opot san na ketre. Da yoshitak inoma strip na nga yu mang moro. En weet je wat ik leuk vind? De buitenvrouwen hebben altijd negatief te praten over de binnenvrouwen. Maar het zijn niet de vrouwen, het is niet de binnenvrouw schuld altijd. Maar soms hebben de binnenvrouwen ook schuld. Ja? Ze hebben ook schuld. Als je weet dat je man misschien iemand is die 3 maasdag dat die wil hebben. Geef hem dat ding. Want die man heeft zo'n energie om het misschien 3 keer per dag te doen. Jeng, usako temi dadelijk taki. Usap ma eme takwan sani toch. Jere ma eno. Mi kan weri fu alibi disi. Mak esana probleem. Mi weri fu pa e. Mi taki sana probleem. Mek you weri fu pa e. Mensen, dit is niet voor de 18-plussers. 18-plussers. Jere ma e. Jere mi no. Ma e de jatori no. Jere ma e. Mi weri fu pa e. Sabi fu saide. Mi taki ne jering. Manteng wani nai. Break teng wani nai. Bakana wani nai. You lak sere disi pang pang na fu reber. U verstaan? Maar if you sap taki, a man for you, he's hyperactief. A man op hadia delijk media. Dat sa iedereen im do. I ben sap taki a man is na wa man san tempo bijvoorbeeld. Dat jullie binnen vrouw. Dat in proberen voor controle man in het toer dat hij. En zo had hij ook toen de umasma sa hyper. Na lek de umasma sa saptaki zo willen dat eenmaal 24 uur hebben. Dat jullie maningre in probeer jeng. Wie zie dat na laatste dropu sa die niet bere jeng. Dat tegen a laatste dropu dat de oudje dat je mek moeite.
Maar meestal, een probleem zal ontstaan in alibi binnen een man- en vrouw relatie heeft 90% te maken met seks. Waar of niet? 90, omdat niemand een relatie wil hebben met een impotent. Niemand wil een relatie hebben met een slappe vrouw in bed. Niemand wil een relatie hebben met een slappe man in bed. Nobody. If a man ko siki, a man koma lengri, dat na wan tratori. No wa umas man ogo bigi wa relatie na wa man, da umas ma o luka ma mindri futu fosi. Ta kom luku fa Johnny Dong. Te wa umas ma ji wan brasa e wa fir luku fa sala grote fa Israël. Hey, wegi koni. You like manere. Temi ka umas ma sana eerste hand sa ye luku. If na toren fu babel. U begrijpt? Dat is de pure realiteit. En te de sandisi you no man control, tap de sandisi meestal, dan gaan we over tot negatieve daden. En wat de negatieve daden, naf go begin suku krooi. Go suku bijkracht, negatieve bijkracht, om de persoon te krijgen, like je eigendom. Maar dat kan niet en dat mag niet. Dat kan niet en dat mag niet. En daarom moet je kijken dat die generatie voor tegenwoordig. De hogrimoro de grandmanga de grandpa voor fossi. A generatie zou apno. De hogrimoro a generatie voor fossi. Dat u kan tak de oude man op een boom. U kan tak de oude pan op een boom. Maar sa a jeugd het doen nou tegenwoordig. Het is niet makkelijk. En daarom heb ik Lucas cijfer nodig voor de smetters. Lucas van ahi. De dames vooral tegenwoordig. Vrouwen duurste parfum is mannengeld. Behalve de vrouwen die gender zijn, die werken en ze weten wat hoort. Maar de meeste van ze, de focus op a krachtig voor a man, a money voor a man. U begrijpt? En te de focus op a money voor a man, dat je go sukusani, dat je go kies naar je vrouw, dat je schrikken asan dat je commit a vrouw, dat is dat kan a vrouw van pori. De go sukusani, fu poti, plotseling dat je vrouw begint vloeien naar osso. De go sukusani, plotseling dat je vrouw kies bepaalde schimmels. Het zijn dingen die gebeuren. Ja? En daarom moet je kijken. Er zijn dingen die ze meestal gaan zoeken. Dan krijgen ze misschien x of doen lobby naar de vader. Dat zijn Euroko Afrex. Dan leg van wat proberen naar mij. En dan kies zo schimmels. Dat te eitak negatief abra flow. Dan make dem mafe na de pan na de brada nga sa. Go luku taki. De denk tak na breintje fesi sa de beshi. A mooi fesi sa de beshi. De denk dat na Allah. Maar het is mij ook overkomen. Ik ben de laatste met wie ze het heeft gedaan. Ja? Men probeert huisvreugdebreuk te brengen in je relatie. Omdat mi ben taking in one life voor me. No wa umas manes ne krooi wan skeerman. No wa umas manes keer wan ne krooi wan skeerman. Wa umas ma e krooi wan man. Te asaptak ama ab money. Wa umas ma e krooi wan man. Te asaptak amang ma bay nyanjing. Wa umas ma e krooi wan man. Te asaptaki ab voordeel na amandati. Wa umas ma e krooi wan man. Te asaptak ama aba capaciteit fu bay wa wagijing. Ma no wa umas ma ne go krooi wan man so fu. Wa umas ma e krooi wan man san ka luku vete di opo fakapoto ap tinyane mofo. En als dat niet genoeg is, dan willen ze meestal alles. En dan gaan ze over tot a daad voor doek takroeien. En wat de takroeien naar krooi en wat de takroeien naar Kandu. Je begrijpt? En daarom heb ik luku taki de meeste sikisa e konja na mi, sami e dressi, na man na vrouw probleem. A vrouw e abu man, kan de a vrouw abe masra, bijvoorbeeld. Maar a man usatak man na waka waka sani. Ama ego langa langa ame shi wan tras gatje, ame luku tak emi lobeng. De akoshi takande ama e lekker. Of ama boom, ama e poring. Abiga ye bige fadong. E proberi no fu hora maji en srefi. Da e opo langa langa no, da ego suku krooi, da ego suku kandu. Dat zo een vrouw, dat ook met moeite nangeng, dat je dat a vrouw kies kan de baarmoederhalskanker. Dus dat afro kies baarmoederhalskanker, maar ano baarmoederhalskanker na srekasani. Kan je jos dat a man obige kies krampu na een baar, dat je denkt dat er otegi tak na, kan je bijvoorbeeld wat taki een
prostaatkanker. Kan je yoshitaki, amang obige kiswan siki na een geslachtsdeel, dan ga je denken dat, het is misschien een soa die man heeft opgelopen. Nee, het is niet altijd iets dat je bijvoorbeeld mensen kan helpen. Ama ook kiswan soren na een penis. Amang ook kiswan soren na een penis. Ama ego na dermatologische dienst. Ama emek na alla soort moeite. Je zegt asoro dat nedri. Telek ishitaki, as go suku yepi na wa kulturu kampu, en wa masa aba sabi dati, da mako shitak na wa se kasani. Da sre kasani dati de me kare kandu. Da yo go si bijvoorbeeld taki, kande ama e vrouw de na rouw, ama no chara rouw, a yorka dati no prati ete, da ishitak ago srib na wa tra umasma, da achawa siki go abrajeng. En na siki dati, de ma be kari sida. Dan mek de ma be singa singi taki, teye libanga teye wakanga tumang atuma baka yo chai. Teye libanga tuma na tuma baka yo chai. I verstaan? En dat na de pisi fu kroi, dat na de pisi fu kandu. En a kandu sani meestal da uno taki taki mi ecosysma, ma meestal buskondres ma sabi abi akoni dati. Fu wasi asma prati, bora yorka patu, prate na nga apis dat na busi, fu dresi asma. Ama ekis wan breuk, mama ne euroko tranga me euroka kantoro, toch ama ekis breuk. A breuk sa ama kisi, ano gewoon so ama kisa breuk, na wan sani sa a buitenvrouw go sreka. Poti na amang, na e na fuka abre kon bakaji amang. Ik ga jullie een tory geven van mijzelf. Oesaptaki, ik ben iemand van openbaring, hè. Ook al willen mensen me haten. Het was zo erg met mij, wat iemand met mij had geprobeerd te doen. Een paar jaren geleden. Me wakago na alaf de presi mi ben go suku yepi. Mi go suku yepi. Na datra ne fe niks. Waaronder is dat je kiest een bepaalde krampo naar je man presi naar je. Je kiest een bepaalde krampo naar je. Dat krampo sa je kiest naar je bal, dat je denkt dat je hebt last van prostaat. Je denkt dat a krampo sa je kiest, kan je op wat hebben ze nou verkeerde beweeg een spierpijn. Nee, dat is het niet. Is wat die sma is gaan zoeken. Is wat die mensen gaan zoeken meestal om jou een kopje kleiner te maken. Want soms houden ze zodanig van die banko van je. Ze houden van die banko dat ze die banko als eigendom willen nemen. En als ze niet met emotie weten om te gaan, dan wat denk je dat ze meestal doen? Dan gaan ze over tot negatieve daden. Begrijp je? Dat jullie manengre kan de ikis wan soro dape. Kan de jullie manengre ikis wan droipi dape. Jullie manengre ikis wan bepaalde siki dape wan geslachtsziekte. Maar geslachtsziekte sa je kisi. Juno madrese na datra. Toch? Juno madrese na datra. At siki sa you kis dape. Akan de ook tak a manengre e pote meestal die a vrouw. Maar meestal de ogri die si ek bobona uit umasma. Vooral wat mensen hebben vrouw. Dan meestal na dape asan ek mopo. Je kies wat scheiden, je kies wat schimmel. Je kies wat soro dape. Doch? Je kies wat soro na je. Soms na asan sa je go suku euroko afrex. Begrijp je? Soms na asan sa je go suku. Omdat je kan lopen wasma, maar ongo altijd je akri lobby. Mannen en vrouwen, te je lopen wasma, loop asma kring. En daarom ik im luku taki, zoals ma eko las libi, dan later de mo kontot de ontdekken taki, asiki sambe dape anouan datra siki. Dat wan taki, asana de me kari kandu. Kandu. Takru kandu, yoka kandu, lalupau kandu. En a lalupau kandu wan taki, julek manengre bijvoorbeeld, kade igo strip na wa umasma, toch? A umasma po een bepaalde siki dape, of a umasma zit wan krafana ne fa. Dan kan de ego strip na umasma dape, jullie man spiermoro. Je begrijpt? En ik ga jullie iets zeggen vandaag, Suriname is erger dan Haiti. Wat er nu in dit land gebeurt, na een negativiteit voor cultuur, de migrama botak anoi banti. De jong op voor tegenwoordig, ze durven. De jong op voor tegenwoordig, ze durven. Mile kulturu man. Mile kulturu man. Wa umas mij tek mi foto. Chago na bonu kampu. Dat toevallig a objaman dat kisa melden bakatak flow.
Yo, sma e jim tepe tap umas ma tek mi foto chago na bonu kampo. Oma banku. Dano a banku wang you waarde, you money. Tirena day, a umas ma la te play mooi weer. Yabi umas ma, san geboren fu denangas mamang. Yabi umas ma, san geboren fu tekis mamang. Yap umasma e yagi atras mamang e go denang atras mamang. Ano ala umasma kong inalibi fu abde egi mang. Ma if you apwas mamang waardering fu de atra umasma in osoka ap respect di you. Maar moment sa yula umasma ye denangas mamang ma iwa horas mama ji srefi da ye go suku negatieve sani tetoa umasma wakati of tamara abigi launa strati smanongo karyu wismang. De man taki grond tapu lontu ano fokanti. Goes around, comes around. Ja? Goes around, comes around. En na asan dat even presi. Met mi taki mo leg des ma uit. Grofu sa na apisi negativiteit. Fu a krooi na nga a kandu. Te abonu man a wismang. Oji a kandu. Ano tegi precies. Sana de gevolgen. Sana a na traject. San kan tek you baka dati. Sa ga je niet vertellen. En weten jullie mensen, datzelfde tori, mijn eigen tori. De persoon zegt aan mij, Flo, you know wat kan kamang. Dat die is dat ik me probeer you. Dat zou hem doen. Dem go broka krooi baka toch. Dat asma tegen me. Latour, dat tegen me. Tak da mano wa echte objamang. En dit is na de gevolgen toch. En dit is nou een ondrofenitori voor mij kan leren am des matap abuku. Taki kan de mino bos ap fursan fu kroi. If was mano be proberen doen aan mi. En nou een jongusma voor 31 jaar. Overstaan? En nou een bigisma. Omdat altijd we veel tak bigi uma, bigi meid. Na bigi mano disi, bigi mana dati. Maar sa de jong meid et do, den bigi mano doro. Overstaan? Dat te je bijvoorbeeld jabi umas masa abgeluk nangas mamang. Dat te je duwasan nangawa manengre, amano wa kiryu, da ama ospuwe gal uit. Da au leer de tra umasma sambe aba denki, of de tra manengre sambe aba denki fu krooi wa man, of fu krooi wa vrouw, da u jere puur na flow dat unom dwing. De gevolgen fu asanis ocha dede. De gevolgen voor Asanis kan tja low. De gevolgen voor Asanis kan tja wisi. Ik kan go over dat one daad sanoboom. Maar te je bosja umas marat na strati. Dat je wordt denkt taki anokang. En daarom heb ik bij takasan abra de schoma. Nanga de schompa. As mego was wa wiri. Alleen tak im def ewang. A umas mego was wa wiri. Alleen tak im bijna te jange vrouw miti. Im si vrouw lek vergif. Bijna te you mit dem chimfi. Im nak de nanga tiki. Dat na de gevolgen voor Kandu nanga krooi. Vele mensen weten het niet. Vele mensen verstaan het stukje niet. Je gaat gewoon met het idee, je gaat krooi kopen om die man onder plak te zetten, om die man onder druk te zetten. Het is niet goed. Later moet je staan voor de consequenties. En als de man komt vrij uit a krooi, we maken vrij uit a wisi, we maken vrij uit a tai, sa a man be taya vrouw, of sa a vrouw o taya ma o kirju. If a man no control ama o kirju, tidena day, je wakalon toe, je play mooi weer. Maar tegen de man, tegen die umma, tegen de brada voor jou, zou je bij doen een foto van een man, zij bij tak in lobby. Je moet dat ook duidelijk maken, toch? Vertel dat ook. Dat je bij lopstaan naar je sting. Vertel dat ook naar het publiek. Vertel dat ook, dat je bigi wa relatie lang maar wins ama abe vrouw, ama is zorgen je moet die man waarderen. Vertel dat ook. Vertel dat ook aan het publiek. Vertel dat ook aan de politieagenten. Vertel dat ook aan de militaire politie. Vertel dat ook aan de minister. Vertel dat ook aan de president. Vertel dat ook aan je moeder. Maar meestal zijn de dochters als hun moeder. Ja? Je verstaan? Aan mij tof ja. Hij taal latour. Go na kres dat je na laat halen dat we actie ving. Dat we jere ving.
Nas masa go mek moeite fu krooi you pot hugo fetanga you vrouw dat is vrouw de nga bere. Dat je lek manere dat je viert taki humfa famino ma jompo di mi vrouw. Van mij jompo di a buitenvrouw. Nee. As masap sa abengo do. En te ago doa sani dat im knap die de consequenties. Dat im knap die de consequenties. En daarom ik me doen keihard. Smasa no verstaan me ook kost me dadelijk. Dat flow, je kan het niet zeggen, je mag het niet doen. Mijn lessen die ik aan jullie voorhoud, is puur. Mijn lessen die ik aan jullie voorhoud, is puur. En de mens grootste waarheid, de mens grootste vijand is de realiteit en de waarheid. Het maakt niet uit als een man jou komt schijnen als vrouw. Aan één punt naar jou abing. Julek maninger julek umas ma bepaal na een soort majesribi. Julek umas ma bepaal if ama ego na you mindri futu. Julek man umas ma bepaal if je abs na man. Maar te you go meet one man sa abe vrouw. Te you go meet one man sa abe vrouw. In proberi fu libi boom na een man en vrouw. In proberi fu hoor asma boom. In proberi fu no cha huisvreugde breuk. In proberi fu no dwing. Maar de biggest ma fossi. Te rebe waka. Nooit den op sabi taki opa na ou mafse abiwa relatie. Meisje heb chief tegenwoordig. If you like manengre, go schijn wa jong op chief tegenwoordig, go schijn wa umasma. Asa suki vrouw na trobi nomo. Asa bar sanji je vrouw nomo van je vrouw lelijk. Asa bar sanji nomo van je vrouw no ga skoro. Asa bar sanji vrouw nomo. Asa bar sanji vrouw nomo van je vrouw no boom. Maar im leer wan sani in a libi. Te you struggle na wa umasma in a libi. Te you struggle na wa vrouw. Da anatrobi so pina you na enyang. Nooit je pot you bijna vrouw na doro. Je wa buiten vrouw. Moet je nooit doen. Te you begin na wa vrouw. I ben de tap 0. I ben de tap 0. Da you bouw op na a vrouw. No trouwen na wa see nooit. Lek familie ja mi de na mi oso. Dit is mijn huis. Ja? Geen enkel buitenvrouw komt hier wonen. Ja? Dit is mijn huis. Ik ben lekker op mijn erf. En dan trobi van je doe naar je waarde. En dan trobi van je doe hossel naar je waarde. No broko je in zee vrouw. Je want doro zee vrouw. Ik heb die fout ook gemaakt. Ik heb die fout ook gemaakt. Ik ben thuis bij mij. Ja? Kijk hem hier. Dit is Flo. Hij is thuis. Ik ben lekker bij mijn huis. Ja? Niks hier is van mijn oma. Alles wat ik hier heb is van mij. Ja? Begrijpen jullie? Ik heb hard gewerkt. Ik ga lekker weer zitten in mijn auto. Ja? Met jude onderveni les. Fukan sabi. En meestal na de goede man op last voet kukroi. Takru Kandu. Dus temi etego taki wogo de go in wa relatie. Julek manengre. Nooit no proberi. Nooit no proberi. Voetja je geheim binnen ons huis, go tegen je buitenvrouw. Ik heb eruit geleerd en daarom kan ik weer een les leren aan de mensen die negatieve ideeën hadden om dat te doen. Moeten jullie nooit doen. Als de sma van jou heeft geprofiteerd en je vraagt de persoon om vergeving en de persoon wil haar op haar standpunt blijven, dan weet je wat je moet doen. En als je oorlog wil hebben met een man, moet die oorlog starten. Als je oorlog wil hebben met een vrouw, moet je die oorlog starten. Iemand die schade heeft gebracht in je gezin. Iemand die schade heeft gebracht binnen zijn eigen huis. Dat je vrouw niet mag zitten in je eigen auto, wat jij en je vrouw samen hebben gekocht. En dat de persoon decatief heeft om met je vrouw te gaan vechten op het werk tijdens je vrouw zwanger is. Toch? Laat men dat ook weten. En daarom zeg ik mensen, we tak a Kandu tori, we taki a kroi tori. Mina objamang, me broko kroi. Maar ik heb het ook meegemaakt. En de gevolgen voor a kroi meestal, ano bigisma e dure sandati, na jong upchi e wakaga presi no de. Toch? Na jong op ching e wakago na presi na young boy ego sukusa no de fu kroi. Mat meestal tere kis de sandat fu de manengre, tere kis de sandat die meestal fu de umasma sa e gide de dondo adviezen dat die dene tegire sana de gevolgen. Als ik dit niet had meegemaakt door mijn
dat ik te veel van vrouwen houd. Maar ik ga nooit een vrouw wachten. Mino doe de ook niet dat nanga umasma. Lek van mij de ja zo mine lip takru nanga umasma. Ik ga het nooit doen. Maar if you op wat takru denki om mi waarde. Dat je krooi mi. Dat im knap je de consequenties. Ja? Santek mi. Me begi je unun mek anote kunu. Omdat dit sanat etja dede, dit sanat etja gevolgen in je bere. Je kies wan suwa, je dede, if ino sabi je ga atoso go don, je kies wan droipi, ino sape a droipi dat ik mopo, je drink ala so dresi, ine betre. Da sana de kaar kandu. A vrouw e vloeien, fu mante te bakana, no wansma no ma yepe, de sande de kai kandu. Daarom meki, te you mek moeite na datra ano luk, meestal im go suget apa kulturu flakt. Dat tegen zoeken tapa kulturu vlak. Dat de ma etak taki krooi na wa makkelijk zijn mo kroya kama hori. Want aan mij roka paranam. Mo kroya kama hori. Want aan mij roko na bijvoorbeeld I am gold. Mo kroya mang omdat aan mij roka Newman. Yo kroya mang. To krooi de mang. Tere ma odrai kiru dadelijk. Dat we ventak de man obung. To krooi de man omdat de ma etek kans egwa Holland. Etek de kans. If u suku de money. Dat u denk dat de ma esen de money kon ju fu sorgu jasranang. Dat we krooi de ma hori. Tere ma komt tot de ontdekking. De ma kiru mars. Te u krooi de man ba. We krooi de man omdat u wanding. Dat te u profiteer voor de man ba. Dat we liep de man dat hij wat ufena mana was mamang. Dat we gonu nanga wat tras mamang. Dat we vinden dat de manengre ook over tot de daden dat die. Dat zou we doen. Dat we kost de man. Dat manengre lagi. Manengre laf. Manengre no boom. Dat we kost manengre. Maar nee. Het gaat niet zo. Daarom zeg ik. De goede vrouwen met principe. De goede dames. Ze hebben patiëntie. Ze begrijpt ze niet. Zij gaan me niet uitschelden. Zolang je was maar kost me nog op Facebook. Ik kan saptaki nou een negativist. Au stromen mee. Nanga apis dati. Dat wat taki, ze voelt er schuld, ze voelt er aangesproken, omdat ze weet dat ze ook zo is. Maar de vrouwen die weten dat ze schoon leven met mannen. De mannen die weten dat ze schoon leven met vrouwen. Ze gaan me nooit uitschelden. Als je ziet dat iemand mij op dit moment gaat uitschelden, is de persoon een negativist. Het is ook iemand die met die gedachten rondloopt. Het is ook iemand die zulke dingen uitspookt met anderen. Daarom ga je zien dat asma dat die ook kosmi. Maar was massa e begrijp aboskopu nooit okosmi. Dus asansa de kar kroi, takru kandu, sende gadu, wisi, kroi, kandu, na takru seifu wisi. En if you no fen a yepi dati, je dede nanga wan droipi sa nooit edresi. If you no fen a juiste yepi, je dede nanga wan. So truk dat man fen wan prostate sting, sa nooit joma dresi. If a dat de man do, dat was ma kroi apo desa nesting, je dede nanga wan geslachtsziekte zonder fu you sabi. Daarom ik itaki a kulturu kan cha yepi, a winti abi yepi. Te you kroi wa mang. Te you doa ogri nanga wama im knap je de gevolgen. Ja? Im knap je de gevolgen. Omdat if you geboren voor tekis mamang. Te you no wan tras mamang. Yo bigi wa relsi nanga wan tramang. If you no wan man dat you no ma fen wama voor you srefi. En daarom ik de mataki. Unu manengre na unu schuld. Omdat we luku aan mooi. We luku aan mooi dogla. We luku aan uitstraling. Maar inhoudelijke. Meestal unulek manengre. En dan mek de man tak yawa moyuma yawa dede. Yawa takruma yapwa libi. En daarom mek meestal a buitenvrouw mooi mora binnenvrouw. Maar toch im luku taki amange tananga en binnenvrouw. En te u silak zoals ma bigi waka dadelijk na strati low. Dat de mo tak manengre no boom. Dat we tak taki manengre ne libu nanga umas. Maar het is niet waar. Umag lopo mang ma abu grenzen. Unogo suku bijkracht. Toch? Unogo suku bijkracht. Moeten jullie niet doen. Mek u aba gado lobby in unu. Mek u aba true gado lobby in unu. Dat was shitaki tere siki dat kon wo fen yepi. Je kies wan brug, je kies wan soort siki dape. Ano datra siki. Na kandu. Na sode bigis makaring. Mi hoop dat mi leren wan san hieruit. Toch? Mi hoop dat mi leren wan san hieruit. If je saptak ino lopo wan mang. No profiteer van ma money. If je saptak ino loba vrouw. No go jasma lobby, no go jasma false hope.
If je sapt dat je lek man of je lek vrouw, iedereen nga man omdat Amerika wan bens, iedereen lek man omdat hij maar een hoge functie, iedereen lek man die denkt dat je bedriegt man. De man komt tot de ontdekking dat na krooi na bedrieg, ik ben bedriegt maar amogo kiriu. Mi ben man beheers mi ete, maar je hebt trauma's aan man beheersing. Omdat if je bent de wan vrouw, ook al is die man een buitenman, ook al heeft die man zijn vrouw, maar die man heeft je gemaakt van een naar een vrouw. En als je weer het leven uitmaakt met die man, dan ben je weer worden. Wanneer word je weer mevrouw? Onthoud dat goed. Ik schel geen vrouwen uit, allemaal sabing. Maar het is een realiteit. De man taki als bangarang, kan je wel een mevrouw worden. Van bangarang naar mevrouw. En als je mevrouw bent en je gaat weer in het bangarang leven, dan wie ben je dan? Wanneer word je weer vrouw? En precies zo te umasma commit maningre. Sa amano ben de next in alibi. Die man had niks te eten, niks te vreten. Ako fin wan vrouw a vrouw opping. Tama mit wan new mate, ama epotem e vrouw na CC. Sa a vrouw be struggle na man. Moet je ook niet doen als man. In praxer altijd abun sa ama be doji you. Wis iwa kosa mang, wis ino wan bomoy na nga mang, you know ap relatie moro na nga amang. No kosa mang, pot na wan say, di wan tra umasma. You lek manengre, yo waka ook toe, yo go mit wan tra buiten vrouw. In lobeng, je mag bijkomen, maar wat je al hebt moet je niet aftrekken. Omdat te you koloku de na wa umasma, of a koloku fu a vrouw de na wa mang. Uno mek materieel play u de baas. Die mi begin aan mi vrouw, mi bede in wapchi udu oso. Die God bless me tiden a day. Wan vrouw wan ko erbij in mi libi. Mag je altijd komen, mi no go play Judas G. Maar je dient respect hebben voor die man zijn vrouw. Dat sorry bigis maar leer me. Maar het moment dat je begint kong, dat je begint kost dem chin van man. Ik heb gehoord hoe lelijk mijn vrouw is. Ik heb gehoord hoe lelijk mijn kinderen zijn. Ik heb allerlei dingen gekregen aan mijn oren. Ik kon niet reageren op dat moment. Omdat men ook had geprobeerd mij in een hoek te drukken. Maar die mi aiko oppo, dat moet bet you know. Ja? Dem desmasa sabatori sabi. Met taking en daarom ben ik bezig met mijn stichting. Ik weet waarom. Mannen moeten ook in bescherming worden genomen. Vrouwen ook. Maar tewans maar doe je boom. Onthouding. Tewans maar doe je ogri. Onthouding. Tewans maar libi boom nanga you. Onthouding. Tewans maar libi takru nanga you. Onthouding. Te you lobby's man. Te wama lobby's ma vrouw. Yo dik man vrouw. Yo doe de sanat nanga ama vrouw. Want die ama ook konto de ondeka ama ook uit you. Yo tekis man. Yo doe an sani. Want die yo stek dem ook uit you. Dat is het leven. Dat is flow. Pure realiteit. Flow komt niet met ager stories. Heel lang geleden. Me aan een storybook international. Te me chawan tori kon jilibisma. Me charen grigri me charen gragra leke manenge. Mine kost no wansma. Maar ik praat over de realiteit. Van asan biggie of van no bigging. Als man, je weet dat mannen altijd lastige dingen zijn. Mannen zijn op umasma, ze zijn altijd lullerig bezig. Maar als je een relatie aangaat met een vrouw, je zorgen boe, je lukufing. Op een moment dat je kosi vrouw, moet je er gelijk aan de kant zetten. If you like man, you like umasma je waka, kan de iemand op een probleem, kan er een probleem, je waka na een man. Je go wakana wan tramang, ama bige kosi vrouw of a vrouw bige kosi man, afchappen ermee. Het is niet goed. A verdriet sa you je vrouw in osso. You no sap begi pardon baka. En you lek man sa edu asanati, a verdriet sa je man in osso. Of omgekeerd, het is zwaar. Begrijp je? Dus ik heb verteld wat de gevolgen zijn van Kandu. Ik heb jullie verteld, zijn de gevolgen voor krooi. Krooi lijkt op een makkelijk ding. Maar mensen beginnen er niet mee. En het zijn meestal de zogenaamde mooie dames. Sa waka go na presi na de ma. Sa e waka ala bonu kampu. Tire na de jongu ma de lepi. Da lepi sa de lepi. Na suku krooi fu horwa man. In een bepaalde greep. Te ama aiko oppo ama okiriu. Ik heb toevallig verstand. Mina een programmamaker. Ik praat over de realiteit. Ik praat over de pure waarheid. Als mensen daar niet problemen hebben, ik kan niet helpen. Ik zoek geen van de mataki. Mine suku letina libisma. Gado elukumi.
dat me bribi na nga pisi fugado, fudu na nga leti. Ja, dus des massa op den probleem, mensen opo u luku. If we got datra, u shidak ane luk, u go suke moro fara. Ja, jepide, lek famik mopo na ini, mi ben dedape ik was ook gebonden aan iemand, die ik niet wist waarmee ze bezig was. Ze woont daar aan de Jaguarstraat nummer 5, Latour. En ze werkt daar bij een crash. Ja? Laten jullie weten. En wat ze met mij gedaan heeft, gaat ze ook met andere mannen doen. Dat is haar hobby. Zo is ze ingesteld. Ja? Dus het is een waarschuwing voor ieder. Ja? Het is een waarschuwing. De goede vrouwen niet nagesproken. Kusjes voor jullie allemaal. De boom brad af me. Sa emek moeite. Power. Omdat ano miwa aslag di snaki. Aslag di snak om mijn mang. Ja, maar meku begi gado grantangi. Tak samit mi. No mitunu. Mi barodi. Te wantra di baka. Groetjes aan ieder. Aisa no mandi. Ja, mevrouw is rustig, ja. Dat is waar. Dat is waar. Ik ben in de fout geweest. Ik mag niet jokken. Ik probeer me te beheersen. En daarom kan ik jullie ogen openen. Zijn jullie niet blij? Dat zijn met me. Fum kaleruno. Dat anom mituno. De plaats waar hippie boeren Jimmy we kosme. Is goed daar. Is goed. Ik groet. Lobby. En daaruit kan ieder iets uitleren. Ik groet. Tot de volgende.